Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, gorngv nzuonx daaih lorz Ziouv. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 11 yiemc mingh taux 16 yiemc. Yo^en Sou da'2 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Solomon ninh zoux ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux ninh ganh nyei hungh dinc liuz, yaac yiem zaangc Ziouv nyei biauv oc, ninh maaih hnyouv zoux nyei ziex nyungc zoux ziangx nzengc mi'aqv. Liuz yiem 12 yiemc naaiv, yiem wuov Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, nqa'haav maaih muonz Ziouv hinc cuotv daaih bun ninh buatc. Ziouv gorngv, Yie muangx haiz meih daux gaux nyei waac mi'aqv. Yie ginv naaiv norm dorngx weic yie ganh zoux norm biauv longc fongc horc buov ziec. Se gorngv yie bun lungh haanz maiv duih mbiungc, fai bun jopv-nyeic faanv daaih nyanc naaiv norm deic-bung nyei gaeng-zuangx, fai bun yie nyei baeqc fingx butv domh wuon-baengc, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yie zungv nungx m'zing mangc, baeng m'normh muangx yiem naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac, weic zuqc ih zanc yie ginv naaiv norm biauv yaac bun biauv cing-nzengc weic liepc yie nyei mengh yietc liuz yiem naaiv. Yie nyei m'zing, yie nyei hnyouv oix zanc-zanc yiem naaiv. Ninh gorngv oc, se gorngv mbuo deic-bung oc, maaih deic-bung haanz, maaih jepv-nyeic. Mbuo mangc yiem Africa deic-bung oc, deic-bung haanz jepv-nyeic buangv nzengc norm saengv. Mbuo buatc lorqc, lungh ndiev maaih wuon-baengc buangv nzengc. Mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv zoux sienx Yesu nyei mienh. Liuz mbuo aengx mangc ganh yiemc Ging-Sou oc, mv norm dorngx yaac gorngv fih hnangv nyei. Yo^en Sou da'2 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc, ninh hnangv nor gorngv oc. Yo^en Sou da'2 zaang 12 yiemc, Ziouv gorngv, Maiv gunv hnangv naaic, hnangv naaic haaix nyungc hnangv haaix nor, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz hnangv jopv-nyeic liemh zeih caux haeqv ninh mbuo daaih taux nor oc. Tin-Hungh oix dingc mv fingx ninh mbuo nyei zuiz, dingc Ye^lu^saa^lem Mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz oc. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo hnangv jopv-nyeic daaih nor. Maiv gunv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Oix zuqc betv meih mbuo nyei lui-houx, betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx. Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv daaih oc, nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en-zingh yaac korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac goiv hnyouv maiv bun zuqc domh zeqc naanc. Haaix dauh haih hiuv duqv nziex ninh haih goiv za'eix ziouc korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. I norm dorngx nor, 16 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc yiem Si^on biomv jorng, oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax ganh zunv, saax ganh gapv zunv nyei mienh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv, dorh fu'jueiv liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Siang-laangh caux siang-mbuangz oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gen daaih, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh gorngv capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv aengx gorngv, Ziouv aac, tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx. Maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv, zuqc maanc guoqv mienh longc zoux gouv gorngv, Yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh weic haaix diuc oix zuqc gorngv, Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo gengh orqv nyei mienh, yiem orqv nyei lungh ndiev, meih gengh cing-nzengc haic. Se gorngv yie mbuo mangc taux yie mbuo deic-bung, yie mbuo zaah taux yie mbuo deic-bung, yie mbuo deic-bung baeqc fingx, yie mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, yie mbuo gengh zoux orqv sic, zoux waaic sic, leih cing-nzengc nyei Tin-Hungh go. Zaangc Diex, yie mbuo buatc maaih ziex nyungc sic cuotv daaih njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo maiv haih bangc taux yietc nyungc yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Ziouv nduqc dauh hnangv. Yaac njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo nyei maengc gengh ziangh hoc nangv haic. Maaih mv dienv baengc, maaih mv dienv sic, zungv haih haeqv yie mbuo. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux wuonv nyei gorn, zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Weic yie mbuo maaih Yesu, Zaangc Diex, yie mbuo haih wuonv nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc ndanc dongz, lungh ndiev koiv ndanc dongz, mbong ndanc dongz, njunh njunh coux coux nyei, mv baac yie mbuo nyei gorn-ndoqv se ceix duqv wuonv yiem Ziouv Yesu Giduc, weic yie mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, se hnangv yietc dauh mienh ceix ninh nyei gorn-ndoqv wuonv nyei yiem la'bieiv-baengx, la'bieiv-baengh, Zaangc Diex. Maaih sic, maaih wuom-laangc, maaih loc guaatv daaih, yie mbuo nyei biauv yaac maiv mbaang. Mv baac haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh yaac maiv ei jienv zoux, maaih mv dien sic, haiz mienh sing nyei sic fai ninh mbuo nyei maengc yaac zuqc mbaang, lomh lomh nyei mbaang, weic zuqc loc guaatv ninh mbuo nyei gorn-ndoqv maiv wuonv, Zaangc Diex. Tov Ziouv ceix bun yie mbuo mouz laanh mienh ceix yie mbuo gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac, ceix yie mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih sienx dingc Ziouv, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux ih ndorm, bun yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun muangx haiz nyei mienh tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac zanc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc buih yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv daan gorngv hiuv Ziouv nyei waac, haih hnamv Ziouv nyei waac, mv baac ei Ziouv nyei waac, yaac bun ninh mbuo haih longc mv norm qangx, mv norm ziangh hoc haih dorh Ziouv nyei waac daaih mingh bun mienh buatc taux gorngv Ziouv se dongh haaix dauh. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo buatc aac, Yo^en oc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh donv taux Yu^ndaa Fingx nyei mienh. Ninh gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, ninh gorngv ninh longc mbuo, ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh. Buangh zuqc naanc zingh naaic mv maaih haaix nyungc zuqc bouc oc. Ninh longc ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, ninh mbuo wuov fingx naaic, Tin-Hungh longc ninh mbuo win-wangv daaih hoic ninh mbuo. Tin-Hungh longc ninh mbuo win-wangv daaih hoic ninh mbuo hnangv jopv-nyeic nor. Hnangv jopv-nyeic, ninh gorngv hnangv jopv-nyeic faanv caux lungh haanz nor donv taux ninh mbuo oc. Maaih lungh haanz Tin-Hungh dorh naaic donv taux ninh mbuo, maaih jopv-nyeic faanv donv taux ninh mbuo, maaih win-wangv daaih hoic ninh mbuo, Tin-Hungh dorh naaiv daaih donv taux ninh mbuo. Benx fangx gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Ih naaiv mbuox ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Yo^en douc Ziouv nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Heuc domh zuangx mienh, heuc deic-bung mienh, heuc baeqc fingx mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac heuc lengc jeiv nyei sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc zoux nyungc zeiv goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo buatc maaih mienh namx, zoux bieiv nyei mienh mbuo zuqc jorm hnyouv. Mienh baamz zuiz, zoux bieiv nyei mienh ninh mbuo zuqc zoux horpc. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc nyie daaih, oix zuqc heuc m'njormh ndo nyei mienh nyie daaih oc. Heuc zoux zuiz nyei mienh ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Heuc mbiex nyei mienh oc, bun mbuo nyie daaih. Heuc sienx fim hei nyei mienh bun ninh mbuo sienx henv daaih. Heuc daamv faix nyei mienh oc, bun ninh mbuo daamv hlo daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo oix zuqc henv, zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo ziouc, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo ziouc haeqv zuqc ganh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo yiem, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang 6 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuox douc waac mienh mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo zuqc maaih daamv. Weic zuqc haaix nyungc, zuqc haaix nyungc maaih daamv oc? Ninh mbuo oix zuqc maaih daamv, meih mbuo oix zuqc henv, oix zuqc zungx jienv daamv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv dungx gamh nziex, mv zuqc bun mienh haeqv meih mbuo, mv dungx bun baengc haeqv mbuo, mv dungx bun sic haeqv mbuo. Zoux haaix nyungc oc? Zoux haaix nyungc mbuo haih hnangv nor maaih daamv? Ninh gorngv jiex mbuox mbuo nyei. Ninh gorngv jiex mbuox mbuo nyei oc, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx mbuo ndortv. Ninh gorngv oc, mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv caux mbuo yiem nor, sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zanc-zanc. Tin-Hungh ninh mv leih go. Nzunc baav mbuo haih jangx Tin-Hungh leih go mbuo weic zuqc mbuo baamz zuiz, mbuo ganh leih go Ziouv. Tin-Hungh naaic ninh mv leih go mbuo yietc dangh. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc. Weic naaiv ih hnoi oc, yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo nyei deic-bung buangh domh zeqc naanc. Mbuo buatc taux buangh domh baengc. Mv gunv gorngv zinh ndaangc maaih ziex doic buangh zuqc ziex nyungc baengc, mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc mv nzunc baengc naaiv haeqv lungh ndiev mienh camv gormx fungc aqv. Mbuo buatc lungh ndiev mienh ninh mbuo mbenc taux ziex nyungc. A'jang mbuo haiz taux daux gaux oc, ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv nyei jauv. Mv baac mbuo haiz taux lungh ndiev mienh oc, mbuox ninh mbuo baeqc fingx gorngv oix zuqc mbenc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc zeqc naanc, weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc mv deix wuonh baengc. Mbuo zuqc naaic taux naaic nyei. Mv zeiz gorngv sic cuotv daaih liuz mbuo goiv cuotv daaih hnangv, zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc naaiv deix sic. Zuqc zeqc naanc naaic mbuo zuqc hnangv haaix nor dau, zuqc hnangv nor zoux. Douc waac mienh donv taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Heuc mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Heuc mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih nor, corc mv zaih bun mbuo. Ih hnoi mbuo mangc taux oc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux fatv. Mbuo buatc deix sic naaiv mv zeiz gorngv coux bouc. Yiem naaiv oc, Yo^en douc waac nyei mienh ninh longc 12 guanh baaic waaic a'ngunc hmei caux ngongh nyorx biouv ndiangx benx fangx taux dingc zuiz. Tin-Hungh oc, Tin-Hungh dorh yietc fingx orqv nyei fingx mienh hnangv jopv nyeic nor daaih hoic Ye^lu^saa^lem Zingh mienh, hoic I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo gorngv maeqv nzengc ndiangx-ndopv, maeqv nzengc ninh mbuo ndiangx oc, zoi guangc ndiangx nzengc. Yiem Yo^en Sou 1 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, fangx bun mbuo buatc taux naaic gorngv Ziouv oix dingc zuiz, liemh zeih dingc zuiz, dingc hiev gorx nyei zuiz. Ih zanc mbuo buatc yiem Africa ndau-beih oc, yiem norm continent, maaih 12 faanv dauh ih zanc faanv jienv faaux Esie Saengv. Yietc hnoi oc, ninh mbuo nyanc nzengc, ninh mbuo gorngv 100 mbai nyei dorngx nyei ndau nyei ga'naaiv. Yietc hnoi nyanc hnangv nor camv. Nor gaeng-zuangx naaic hnangv nor nyei, zoux gorn ninh mbuo mv haih nor fu-zoux aqv. Naaiv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc duqv mi'aqv, mbuo zaah mangc, mbuo mborqv mbuo mangc gorngv 12 faanv yiem Africa Saengv nor, mbuo buatc aqv. Mv zeiz yietc norm deic-bung, mv zeiz 10 norm deic-bung, benx mv baac benx norm continent. Ninh mbuo gorngv zinh ndaangc yuoqv gorn mv fungc aqv, deic-bung haanz yuoqv gorn mv baac mv zuqc longc faanx, weic zuqc 12 torngv jienv mba'hnoi jieqv nzengc. Ndiangx naaic mbu'nyeic nzopv gorn, ndiangx naaic ninh nyanc nzengc, 12 nyanc nzengc ndiangx-dueiv, ndiangx-normh, nzopv jienv ndiangx oc, ndiangx-nqaai nzopv jienv naaic hnangv ndiangx nor. Mbuo mangc fangx mbuo ganh buatc nyei, mangc video mbuo buatc nyei. Naaiv mbuo buatc taux naaic, Yaakopv ninh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi fatv aqv. Siemv zuiz jien zungv souv jienv wuov gaengh ndaangc. Yaakopv Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc. Mv deix sic cuotv daaih naaiv mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc, oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi. Mv zeiz mbenc dongh mingh zinh nyanc nyei ga'naaiv, mv zeiz mbenc mingh zinh longx nyei sic. Mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Da'yietv jiex nzunc Ziouv daaih ninh daaih njoux mbuo. Da'nyeic nzunc oc, ninh dorh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nzuonx liuz ninh dingc baamh gen nyei zuiz. Mbuo gengh oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc biomv jorng. Ging-Sou ninh gorngv oc, zoux bieiv nyei mienh oix zuqc biomv jorng heuc mienh, biomv jorng donv mienh. Hnangv yiem jienv cie nor, biomv jorng naaic, zinh ndaangc ninh mbuo longc jorng biomv oc, bun mienh haiz qiex mbui donv ninh mbuo. Ih zanc mbuo niouv jienv cie nyei mienh oc, mbuo zatv cie nyei jorng oc, mbui. Maaih haaix nyungc buatc maaih sic mienh haih zong zuqc mbuo, fai ni haih daaih nziangc zuqc mbuo, mbuo zatv daen dangh haeqv mienh, liemh mienh ov mienh simv. Ninh gorngv naaiv benx fangx bun mbuo mangc taux hnangv ih zanc mbuo buoqc zaangc nor. Yo^en Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, oix zuqc yiem Si^on biomv jorng, yiem ninh nyei cing-nzengc nyei mbong biomv qiex mbui. Guoqv gu'nyuoz nyei yietc zungv mienh oix zuqc sin zinx, weic zuqc Ziouv nyei hnoi taux aqv, zungv taux fatv aqv. Se gorngv sienx Yesu mienh oc, mbuo mv gamh nziex, mv sin zinx jienv oc. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, yiem cing-nzengc nyei dorngx oix zuqc donv, jiez gorn oix zuqc donv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh daaih naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ninh jienv jiex naaic bun sienx Tin-Hungh mienh ndaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc gamh nziex ninh, weic zuqc haaix nyungc? Ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh nyei maengc oc. Ninh gorngv yiem cing-nzengc nyei mbong biomv mbui. Yiem jiu-baang oix zuqc jiez gorn donv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, gorngv ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem naaiv jiu-baang naaiv jiez gorn yiem jiu-baang oc, liuz se daaih cuotv mingh yiem ga'nyiec, dongh ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuox ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Yiem guoqv gu'nyuoz nyei mienh oix zuqc sin zinx weic zuqc Ziouv nyei hnoi taux fatv. Yiem buoqc zaangc dorngx, yiem jiu-baang dorngx donv sienx Tin-Hungh mienh, oix zuqc nyie daaih, oix zuqc nzang daaih, oix zuqc fingv jiez daaih, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv, weic zuqc Ziouv dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Corc mbuo buatc mv deix lungh ndiev cuotv nyei sic oc, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih, mv baac mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc, oix zuqc mbungh jienv liuc leiz ziangx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, buatc maaih wuon-baengc heuc mienh liuc leiz nyanc hopv, lungh ndiev mienh caangv jienv ga'naaiv maaiz. Mv baac zunh taux douc taux Tin-Hungh oix daaih siepv aqv, heuc mienh mbenc ziangx ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh mv guei mv goux, maaih deix mienh zungv mv gunv taux, mv cau fiem taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem Noyaa nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Noyaa longc 120 hnyangx donv taux ninh mbuo heuc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh oix mietc lungh ndiev mienh. Mienh corc nyanc orv hopv diuv bungx sieqv, lorz laangh, Mv guen mv goux nyei, zuov taux wuom yiemx taux aqv se daaih. Mbuo buatc zaih bun ninh mbuo mi'aqv oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Zoux bieiv nyei mienh oc, oix zuqc donv, oix zuqc mbuox Tin-Hungh nyei mienh gorngv taux Ziouv nyei hnoi, weic zuqc Baulo gorngv ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux ninh mbuo, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc heuc m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'faam yiemc taux da'cietv yiemc. Ih jaax mbuo buatc oc, ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, maiv muangx zien leiz, maiv muangx Ging-Sou, maiv mingh, mv baac ninh mbuo daaux nzuonx, ninh mbuo mingh mangc dongh mingh muangx dongh jaav nyei, mv maaih gorn-buonv nyei. Yiem mbuo ganh nyei laangz mbuo buatc cing nyei oc. Maaih norm jiu-baang naaiv, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo benx zorc baengc nyei jiu-baang. Haaix dauh mienh qiemx zuqc zorc baengc, mingh naaic zorc baengc. Yietv maaih baengc taux, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo guon aqv, yie mbuo guon norm dorngx zorc baengc nyei dorngx weic zuqc yie mbuo nzauh jiex gamh nziex baengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih zorc baengc, haaix nyungc baengc haih zorc nyei nor, gorngv mbuox mienh oc. Lungh ndiev haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih zorc baengc nyei dorngx. Yietv maaih muonh baengc daaih, ninh mbuo gorngv, O, ninh mbuo zuqc guon jienv norm zorc baengc dorngx weic zuqc mv oix bun muonh baengc jiex doic. Naaic mv zeiz doix-dekc doic. Mv baac maaih mienh camv gorx ziex cin nyei mingh naaic, weic zuqc ninh mbuo mv oix muangx zien maaih gorn-buonv nyei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac daaux nzuonx oc, ninh mbuo heuc ninh mbuo m'normh mingh muangx dongh mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Naaiv zuqc yie gorngv oc, mbuo mangc Janx fiev daaih oc. Liuz daaux nzuonx mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix oc, ninh mbuo gorngv, naaic mbuo gorngv m'guanh mienh gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv sienx zien fai jaav oc. Mv baac ninh mbuo daaih ki dongh sienx Tin-Hungh mienh, gorngv haih zorc baengc nyei dorngx, yaac gorngv zuqc guon gamh nziex baengc. Zoux bieiv nyei mienh oc, ninh oix zuqc gorngv oix zuqc biomv jorng mbui nyei oc, heuc gapv mienh gapv zunv daaih. Biomv jorng oc, oix zuqc donv, biomv jorng naaic zuqc heuc mienh muangx weic kuinx. Yiem naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh gong mienh, dongh deix naaic mbuo zuqc sienx wuonv dongh deix oc. Dongh maaih buonc hnangv nor naaic, se gorngv mbuo buatc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo buatc ninh mbuo maiv dorngx kaux, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc dorh ninh mbuo daaih kaux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, heuc biomv jorng naaic, ninh mbuo heuc Janx nyei waac gorngv warning oc, donv oc. Mbuo mangc taux naaic, mbuo sienx Yesu mienh, meih mbuo zoux sai mienh weic fu-sux Tin-Hungh hnangv Bide gorngv nor. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac oc, ninh mbuo Tin-Hungh ginv daaih baeqc fingx mienh, ginv sai mienh daaih mingh caux Tin-Hungh gorngv waac. Sai mienh naaic baeqc fingx qiemx zuqc haaix nyungc, dorh baeqc fingx nyei sic mingh mbuox Tin-Hungh. Douc waac mienh naaic Tin-Hungh oix gorngv haaix nyungc, mbuox douc waac mienh, mbuox baeqc fingx. Naaic ninh mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac yiem da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc oc, Bide gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh weic Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, Yesu zoux domh sai mienh, mbuo mouz laanh mienh haih mingh Tin-Hungh nza'hmien. Jiu-baang mienh oc, mouz laanh duqv Tin-Hungh heuc mbuo benx biomv jorng nyei mienh, biomv jorng bun taux zuiz nyei mienh nyie daaih, donv taux zuiz nyei mienh, heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz, weic zuqc oc, weic zuqc yietc zungv oc zeqc naanc. Zeqc naanc naaiv mv gunv gorngv ih zanc fai nqa'haav hingv, mv maaih longx jienv mingh. Mv nzunc zeqc naanc jiex liuz, dieh hnoi maaih ganh nyungc zeqc naanc. Mbuo nyei kaux naaic mv zeiz yiem mv deix sic, mbuo nyei kaux naaic yiem Tin-Hungh. Donv taux zuiz-mienh heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Hnangv Apc^laa^ham nor, mbuo buatc Apc^laa^ham nor zoux. Apc^laa^ham gorngv, aav, ninh mbuo zoux zuiz, sueih binc ninh mbuo zoux zuiz. Tin-Hungh oix mietc norm zuiz, norm laangz aqv, baac So^ndom Go^mo^laa zoux waaic naaic sueih binc ninh mbuo mietc aqv. Mietc liuz nor corc duqv ndau gauh jangv deix. Ninh hnangv nor fai? Mv zeiz oc. Apc^laa^ham hnangv nor gorngv, ninh tengx Tin-Hungh tov oc, ninh tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv maaih mbuoqc naaiv mienh zoux horpc nyei nor, meih mv dingc ninh mbuo zuiz saah? Duqv gorngv maaih mbuoqc naaiv nor mv dingc, hnangv naaic tov nzunc maaih mbuoqc naaiv mv dingc, maaih mbuoqc naaiv mv dingc. Zoux gorn ninh tov ninh gorngv, se gorngv Ziouv aac, se gorngv aengx maaih 10 laanh kuv mienh yiem mv norm zingh nor, meih mv dingc ninh mbuo zuiz saah? Tin Deic Douh 18 zaang 32 yiemc wuov, meih mangc taux. Duqv gorngv maaih 10 dauh mv baac mv dingc. Ninh mbuo liemh 10 dauh zungv maaih yiem norm saengv. Meih mbuo cau fiem dongh meih mbuo buatc cuotv nyei sic nyei fai? Mbuo buatc yiem Janx-Jieqv Deic-Bung, Africa norm deic-bung, ziangh norm continent, 12 nyanc ninh mbuo ga'naaiv, ngorc wuom ngorc hnaangx. Mbuo buatc lungh ndiev zuqc wuon-baengc, zuqc ziex nyungc. Mbuo cau fiem taux ninh mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo cau fiem taux naaic fai? Mbuo daux gaux weic naaic fai? Fai mbuo cau fiem taux mbuo ganh? Mangc gaax yie mingh haih lorz duqv haaix nyungc, caangv duqv haaix nyungc daaih bun yie ganh longc. Mbuo hnangv nor zoux fai? Meih mbuo hnangv yie gorngv nor, Meih mbuo zoux dongh meih mbuo haih zoux nyei buonc nyei fai? Meih mbuo haih zoux nyei buonc, mbuo ganh naaiv, yie haih zoux haaix nyungc? Mbuo haih daux gaux hnangv Apc^laa^ham nor, daux gaux weic ninh mbuo. Dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo haih gorngv Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo hnyouv, haih zoux zingh ginx. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih dorngx kaux, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei, mangc mienh camv gorx hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mangc taux deix mbuo zuqc benx dongh biopv jorng nyei mienh, mbui mienh, heuc mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, lungh ndiev mienh maiv dorngx kaux, mbuo yaac zoux sic maiv lamh dorngx kaux, ninh mbuo haaix nor maiv dorngx kaux? Maiv dorngx. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv bun qangx zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, yaac mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor nyiemc zuiz, hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yo^en ninh gorngv douc waac mienh, ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Yo^en Sou 2 zaang 15 yiemc 7 ninh gorngv, oix zuqc yiem Si^on biomv jorng heuc mienh gapv zunv. Naaiv maaih sic naaiv mv zeiz gorngv ga'mienh yiem ga'mienh biauv oc. Maaih sic oix zuqc gapv zunv daaih lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv yie gengh hneiv gorngv ih hnoi duqv buatc mbuo nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh ei lorqc duqv buatc mbuo. Zoqc zoqc yie sienx gorngv mbuo maaih sienx fim nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Maaih sic mbuo yaac oix lorz Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex gorx-baengc, liemh zungv maiv doic buoqc zaangc. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh gamh nziex gorx-baengc maiv doic buoqc zaangc? Mbuo sienx fim yiem haaix oc? Maaih baengc deix mv haih daaih mbuo mv zeiz gorngv taux naaic. Mv baac gorngv taux gorngv dongh weic mienh sing nyei baengc haeqv zuqc mbuo liemh maiv doic buoqc zaangc, liemh maiv doic mingh lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv, oix zuqc yiem Si^on biomv jorng heuc mienh gapv zunv. Oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc, dingc ziangx hnoi zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc. Maaih sic oc, Tin-Hungh oix longc 12 daaih nyanc ninh mbuo deic-bung, oix bun deic-bung haanz ninh mbuo, oix zuqc maaih sic kouv gorn nyei deic-bung bun ninh mbuo zuqc daic nyei deic-bung. Oix maaih sic hnangv nor weic zuqc ninh mbuo zoux oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei mienh, oix zuqc heuc ninh mbuo gapv zunv daaih zei, oix zuqc gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax ganh gapv zunv nyei mienh cing-nzengc. Gapv zunv daaih mv daaih gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv daaih mv daaih gorngv zoux cing-nzengc, gapv zunv daaih saax ganh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv, heuc gox nyei mienh daaih. Mbuo gorngv, gox nyei mienh meih gamh nziex baengc mv duqv daaih maah. Ging-Sou ninh gorngv, bun zuangx mienh daaih gapv zunv, gox nyei mienh daaih gapv zunv, dorh jienv fu'jueiv daaih gapv zunv, liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz yaac gapv zunv daaih. Siang-mbuangz siang-laangh yaac zuqc cuotv ninh mbuo gen daaih. Maaih leiz gorngv meih dorng liuz jaa, kopv bieqc coux mingh, yiem ninh mbuo fingx naaic dorng liuz jaa 1 hnyangx mv zuqc mingh zoux baeng. Mv gunv meih dorng liuz jaa, meih kopv buangh zuqc meih auv, mv baac meih zungv zuqc hiuv duqv naaic zuqc cuotv daaih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv siang-laangh siang-mbuangz maaih leiz gorngv yietc zungv mienh, gox-gox lunx-lunx yiem hopv nyorx taux mienh gox mienh oix zuqc gapv zunv, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh, mv zuqc naaiv dorh nyei mienh oc, sai mienh capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv aengx gorngv, Ziouv aac, tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx. Ninh gorngv zoux bieiv mienh, dorh nyei mienh oix zuqc nyiemv jienv tov Tin-Hungh. Nyiemv jienv tov Tin-Hungh. Ih zanc zoux haaix nyungc oc? Yiem mbuo deic-bung gorngv maaih wuon-baengc nor, mbuo hnamv daaih maaih haaix dauh dorh jiu-baang mienh nyiemv jienv daux gaux weic mbuo? Gamh nziex haih baengc, gamh nziex haih nzauh haic mienh gorngv mbuo, mbuo mv duqv daaih gapv zunv, corc heuc mienh mingh leih go Tin-Hungh. Mv cau fiem taux gorngv heuc mbuo gapv zunv daaih korv-lienh nyiemv jienv tov weic baeqc fingx mienh, hnangv Apc^laa^ham tov weic ninh fun, tov weic norm deic-bung nor, maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv. Naaiv mv dungx bun meih sienx Tin-Hungh mienh oc, bun mienh mangc piex meih, bun mienh huotv meih. Zuqc gorngv, zuqc maanc guoqv mienh gorngv, yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh weic haaix diuc zuqc gorngv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, goiv youc mbuo hnyouv, nyiemc mbuo zuiz, saax mbuo ganh cing-nzengc daaih, daaih lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dungx zoux sic daaih bun ga'nyiec mienh cai taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, bun mienh gorngv, Aav, deix mienh Tin-Hungh naaic yiem haaix? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih buatc caux yie mbuo zoux fih hnangv nyei naaic, ninh mbuo Tin-Hungh mv maaih qaqv fai? Ninh mbuo Tin-Hungh yiem haaix? Ninh mbuo hnangv nor daaih, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, bun mienh huotv mbuo oc, huotv Tin-Hungh nyei mbuox oc. Mouz laanh mienh oix zuqc zei, oix zuqc nyiemv, oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh. Mv dungx zoux sic bun mienh haih daanh Tin-Hungh, bun mienh haih huotv Tin-Hungh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, Yo^en ninh douc waac mengh nyei, ninh gorngv jiez gorn ninh hnangv nor goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yie dorh norm hoc-dauh gorngv nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih deix mienh nzuonx daaih lorz deix Ziouv nyei mv baac mv longc nzengc hnyouv. Maaih deix mienh longc deix hnyouv mv baac mv nzengc nyiemv jienv. Nyiemv naaic hnyouv mun taux ganh zoux nyei zuiz. Mv zeiz gorngv mienh hiuv duqv mbuo zoux nyei zuiz, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv mbuo nyei lui-houx. Wuov fingx mienh naaic ninh mbuo betv ninh mbuo lui-houx nor bun cing ga'nyiec mienh mangc gorngv ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo hnyouv mun taux zuiz, betv meih ganh nyei lui naaic hnangv nor nyei fangx. Mv baac Tin-Hungh gorngv yie mv oix bun meih zoux beih zaangc nyei fangx, gorngv meih betv meih nyei hnyouv mun taux meih zuiz, mv baac oix meih betv meih nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en zingh yaac korv-lienh. Tin-Hungh nyei en oc bun mbuo mv zuqc mietc. Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Tin-Hungh nyei korv-lienh bun mbuo mv zuqc dingc zuiz. Ninh mv zeiz qiex jiez siepv nyei Tin-Hungh, mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor. Mv baac ninh ziepc zuoqv hnamv nyei, ninh yaac goiv hnyouv maiv bun mbuo zuqc domh zeqc naanc. Mbuo deic-bung oc, se gorngv mbuo funx naaiv benx domh zeqc naanc, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Oix zuqc nyiemv jienv longc cing-nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Oix zuqc betv mbuo nyei hnyouv, betv mbuo hnyouv, hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo buatc nyei maaih mienh zoux zuiz liuz, ninh mbuo, mienh buatc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo nyaiv daaih nor, ninh mbuo nyiemc deix zuiz dongh nyungc naaic ganh nyungc nyei. Mv baac mv nyungc zuiz naaiv mv maaih haaix dauh buatc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz, liuz mbuo nyiemv taux mbuo zoux nyei zuiz, mbuo goiv hnyouv taux mbuo zoux nyei zuiz, mbuo guangc taux mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo tov Tin-Hungh fioux mbuo cing-nzengc nyei taux mbuo zoux nyei zuiz. Mv nyungc naaiv gengh goiv, goiv naaic mbuo mingh jienv diuh jauv mbuo zoux mv nzunc dorngc. Gengh goiv hnyouv nyei mienh mbuo buatc ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih ninh mbuo mv zoux hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zoux nor. Naaic gengh goiv hnyouv. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, oix zuqc betv hnyouv oc. Betv lui se benx pou-tong nyei betv hnangv, zoux beih mun taux zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz naaic betv mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv beih zaangc zoux fangx, mv baac gengh zien hnyouv mun taux zuiz. Yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh, mbuo nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo nyei maengc oc, dongh maiv dauh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei naaic dorngc Ging-Sou nyei waac, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz hnyouv mun gorx taux mbuo zoux nyei dorngc. Mbuo nyei wuom-mueic liouc cuotv yiem mbuo hmien. Mbuo mv haih nyienz jienv mbuo wuom-mueic. Mbuo hnyouv mun weic zuqc mbuo dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv mbiaauc mbaengx. Ninh hnangv nor zoux weic meih. Mv baac meih mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh, meih corc zoux doix-dekc ninh nyei waac Ging-Sou, zoux doix-dekc ninh. Meih hnyouv mun gorx meih zoux dorngc ninh, maaih jiex nyei fai? Nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo maengc haaix zanc? Mbuo haaix zanc dongh nqa'haav laai jiex nzunc dongh mbuo nyiemv weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz? Mbuo dorngc Tin-Hungh naaic, ninh gorngv naaic hnangv nor, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux oix zuqc betv mbuo nyei hnyouv, mv zeiz betv mbuo nyei lui-houx. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv taux eix leiz bun mbuo mangc taux Tin-Hungh mbuox Solomon ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv heuc mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, daux gaux, goiv hnyouv guangc zuiz daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem wuov gu'nguaaic lungh fai gu'nguaaic tin-dorngh haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Maaih haaix dauh gorngv mbuo naaiv yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo nyei deic-bung longx? Mbuo nyei deic-bung maaih wuon-baengc. Mbuo nyei deic-bung yiem dieh norm deic-bung maaih ziex nyungc. Maaih ndau dongz, maaih wuom yiemx, maaih ziepc nyeic faanv, maaih mborqv jaax, maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Mbuo nyei deic-bung oc maaih ziex nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, se gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo mingh nyiemc mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv, mbuo zuqc nyiemv jienv oc, nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, guangc mbuo zoux nyei waaic sic, Tin-Hungh oix zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo sienx gorngv naaic Tin-Hungh nduqc nyungc Tin-Hungh haih zoux fai naaiv naaic? Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo sienx gorngv hungh jaa jienv fouv haih zorc mbuo nyei fai? Zorc liuz yietc nyungc, mv lauh aengx maaih ganh nyungc cuotv daaih. Zoux liuz yietc nyungc, aengx mv lauh ganh nyungc cuotv daaih. Mv baac kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih zorc mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorx, zien goiv hnyouv fai goiv hnyouv mun taux zuiz naaic, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaic buatc cing nyei hnangv naaiv orqc. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv orqc, haiz oix zuqc liemh zeih. Mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hnyouv gengh liemh zeih oix goiv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun mbuo orqc. Liuz mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Mbuo mv haih gorngv mbuo haih ngaih mv oix goiv hnyouv. Zien-zien hnyouv mun taux zuiz naaic, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei naaic, hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo gengh oix goiv hnyouv wuov zanc aqv. Mbuo mv haih gorngv mbuo oix baamz jienv zuiz mingh, baamz jienv zuiz mingh. Oix zuqc liemh zeih weic Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv. Weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux mbuo naaic, mbuo mv zeiz baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo naaic, mbuo gauh fai oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei fai gorngv zuqc longc nzengc hnyouv orqc. Maiv zeiz ndaamv-hnyouv goiv, ndaamv-hnyouv guangc, mv baac longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh guangc mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv mv zeiz gorngv ndaamv-hnyouv nyei, Ziouv, mv nzunc yie zoux dorngc mingh, yie guangc liuz, mv lauh aengx nzuonx mingh zoux aqv. Mv zeiz orqc. Gengh oix maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, maaih hnyouv zoux zuqc, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, maaih hnyouv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, maaih hnyouv ziangh, maaih hnyouv zoux bun mienh maiv dorngx gorngv huotv Tin-Hungh nyei mbuox. Naaic hnangv nor orqc. Mv daan hnangv orqc, mbuo gengh hnyouv mun taux zuiz mienh naaic, yiem gu'nyuoz naaic mv zeiz gorngv yiem ga'nyiec beih zaangc. Hnyouv mun taux zuiz naaic oix zuqc betv mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv mbuo nyei lui-houx. Zuiz naaic se yiem hnyouv gu'nyuoz. Oix zuqc guangc mbuo zoux nyei orqc. Mv zeiz gorngv mbuo buatc taux, mv zeiz gorngv bouc sic hnangv orqc. Maaih camv mienh mbuo gorngv ninh mbuo zoux, ninh mbuo oix guangc nyei, mv baac bouc waaic nyei sic. Mbuo deic-bung orqc, mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo buatc orqc, mbuo bouc waaic nyei sic. Mbuo bouc waaic nyei sic, mbuo mv zeiz hnyouv mun taux waaic nyei sic. Mbuo buatc zoux beih zaangc nyei sic. Naaiv longx nyei orqc. Wuon-baengc naaiv maaih ziex nyungc naaic, maaih longx nyei sic cuotv daaih, nyungc-nyungc cuotv daaih longx nyei sic. Wuon-baengc sic naaic sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx. Sic naaic bun mbuo zaah taux mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh fai mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor orqc. Zuiz hnangv gorngv lorqc, yiem hnyouv gu'nyuoz naaic oix zuqc guangc, mv zeiz bouc, mv zeiz gorngv dorh mingh bingx, mv zeiz dorh mingh jaiv. Gengh goiv hnyouv guangc zuiz mienh naaic mv zuqc nyaiv taux ninh mbuo zuiz, kungx nzauh taux Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Mbuo mangc Ging-Sou buangv nzengc orqc, zien nyiemc zuiz mienh naaic ninh mbuo gorngv cuotv daaih ninh mbuo mv zuqc nzauh taux mienh hnangv nor, mangc taux ninh mbuo mengh, mangc taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nzauh taux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnyouv mun taux dorngc Tin-Hungh nyei zuiz, oix zuqc zei jienv maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Zien goiv hnyouv guangc zuiz naaic, oix zuqc maaih hnyouv mun taux zuiz, zieqv duqv zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zei jienv orqc, mbuo mienh nyei waac gorngv orqc, zei jienv nyanc haaix nyungc. Maaih leiz gorngv yie zungv nyanc haaix nyungc nyanc mv beuv, nyanc mv baengh orn, mv maaih haaix nyungc beuv bun taux nyei maengc. Yie kungx oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix caux Tin-Hungh horpc nduqc nyungc. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo zien goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc ninh maaih en-zingh korv-lienh mbuo. Yo^en Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic longx zoux haaix nyungc zuiz-mienh maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz. Zoux haaix nyungc corc baamz jienv zuiz mingh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh ih hnoi, bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz orqc, bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv naaic zien goiv hnyouv naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo nyei deic-bung hnangv nor baac maaih lamh hnamv dorngx nyei da'faam nyungc. Yiem hoz nqaang mbuo gengh maaih lamh hnamv orqc, sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei goiv hnyouv guangc zuiz, Yo^en gorngv orqc, haaix dauh maiv hiuv duqv nziex ninh haih goiv hnyouv orqc, goiv za'eix korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv liuz, ih zanc naaiv ninh mbuo baamz zuiz mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun mienh daaih hoic ninh mbuo, hnangv jomc nyeic daaih nyanc ninh mbuo ga'naaiv, nyanc nzengc ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc fongc horc Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz orqc, Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo nyei gaeng-zuangx aengx longx nzuonx daaih, bun ninh mbuo aengx maaih naaiv deix gaeng-zuangx aengx haih fongc horc Tin-Hungh, haih maaih laangh ziqc ciev ziec nyei ga'naaiv aengx bun Tin-Hungh. Ninh gorngv orqc, Yo^en Sou 2 zaang 14 yiemc, maiv gunv Yu^ndaa Mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo maiv haih hnamv gorngv se gorngv ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux, daix Tin-Hungh corc dau ninh mbuo, daix Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh mbuox Yo^en gorngv orqc, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyiemc zuiz ninh ziouc korv-lienh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo naaic weic zuqc ninh nyei en, bun ninh duqv laangh ziqc, duqv nyanc beuv naaic weic ninh nyei en, bun mbuo duqv longx naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz mbuo zic duqv, mv zeiz mbuo zornc duqv, mv zeiz mbuo bieqc duqv. Mv baac mbuo zoux nyei buonc naaic mbuo zuqc nyiemc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Hnangv Tin-Hungh dau Solomon nyei daux gaux aac, se gorngv yie nyei mienh, se gorngv yie nyei mienh, se gorngv oc, maaih leiz gorngv mbuo zuqc zoux oc. Se gorngv naaic, if mbuo oc, se gorngv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv I^saa^laa^en Mienh, dongh heuc ninh mbuox wuov deix, heuc daaih benx ninh nyei baeqc fingx, mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz gorngv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh goiv hnyouv daaih naaiv Tin-Hungh, ninh mv zeiz gorngv naaic, ninh gorngv se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv yie nyei mienh dongh heuc nyei mbuox wuov deix nyiemc ganh zoux faix. Mv zeiz gorngv heuc mv sienx Tin-Hungh mienh nyiemc ganh zoux faix. Heuc sienx Tin-Hungh mienh nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mv deix naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh baeqc fingx, goiv hnyouv nzuonx daaih guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh yiem wuov tin-dorngh guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo deic-bung longx. Se gorngv mbuo maaih buonc oix mbuo deic-bung longx, hnangv da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc, meih mbuo benx ninh nyei mienh nyei mienh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo taux naaiv deic-bung daaih, mv daan gorngv mbuo ceng-hlo, ceng-hlo taux mbuo ganh nyei maengc, ceng-hlo taux mbuo ganh nyei mengh, ceng-hlo taux mbuo maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Mbuo la'kuqv haaix dauh bun fuqv mbuo. Mv daan gorngv mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo baamz zuiz leih Tin-Hungh go. Mbuo mv daan gorngv mbuo mv guangc dongh mbuo zoux nyei waaic sic. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Sic naaic mv zeiz gorngv weic mbuo zoux deix buangh. Maaih deix mv zoux sic buangh maaih nyei, mv baac camv nyei weic mbuo zoux deix sic buangh. Weic naaiv ninh gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh ziouc zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo oix mbuo deic-bung longx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh jiez gorn yiem sienx Tin-Hungh mienh, heuc Tin-Hungh mbuox mienh nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh, nyiemv jienv zei jienv daux gaux, nyiemc ganh nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, guangc mbuo zoux nyei waaic sic. Tin-Hungh laengz jienv gorngv zorc mbuo nyei deic-bung longx. Ninh hnangv nor gorngv oc, maaih haaix dauh mv oix mbuo deic-bung longx? Hnangv naaic sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh, oix zuqc guangc mbuo yietc zungv zoux nyei waaic sic. Tin-Hungh ziouc zorc mbuo deic-bung longx. Mbuo maaih haaix dauh cai gorngv mbuo nyei deic-bung naaic mv baamz zuiz? Mbuo deic-bung oc, zoux nyei zuiz mbuo gengh hnamv zaaic waaic nyei sic, orqv nyei sic. Mbuo nyei deic-bung naaic mbuo nyuotv jienv mbuo nyei buoz-juonh doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic oc, deic-bung hungh jaa jien fouv zunc jienv waaic nyei sic mingh. Koi nzuih daaih gorngv waaic nyei sic benx longx sic, longx sic benx orqv nyei sic. Haaix nyungc waaic sic dongh mbuo hnamv zaaic dongh Ging-Sou dingc nyei zuiz oc, mbuo deic-bung zoux nzengc aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, haaix jangx mv zuqc taux mbuo, deic-bung cuotv daaih haaix jangx mv guen taux mbuo, cuotv taux dien baengc daaih taux naaiv daaih haih zuqc duqv mbuo. Mbuo mv maaih haaix dauh cai gorngv mbuo nyei deic-bung naaic baamz zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo saauv maiv hingh gorngv mbuo nyei deic-bung naaic zoux nyei zuiz. Mbuo daix mienh, daix gu'nguaaz, zoux mv luonx horngc nyei sic, zoux mv cing-nzengc nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh, ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh, daanh Tin-Hungh nyei mbuox. Deic-bung jien fouv nyungc-nyungc, mbuo buatc taux saauv mv nzengc. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh, mouz laanh mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv hoz nqaang nyei ziangh hoc naaic mbuo maaih lamh hnamv nyei. Weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Singx Nzung ninh gorngv, O Ziouv aac, meih zoux yie mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziouv aac, yiem yie lunx taux ih zanc yie kaux meih hnangv. Singx Nzung Sou 71 zaang da'5 yiemc. Yiem meih lunx taux ih zanc gox nzengc aqv. Mv gunv meih zinh ndaangc lunx nyei sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc meih gox nzengc, meih zuqc sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Mv maaih haaix nyungc kaux duqv wuonv. Mv dien wuonh baengc hnangv, hungh jaa yiem ziex norm deic-bung ninh mbuo laaic gorngv haih kaux duqv ninh mbuo. Yiem Zong-Guoqv ninh mbuo laaic duqv gorngv oix mienh zaangc ninh mbuo. Maaih mv dien wuonh baengc, baeqc fingx hiuv duqv gorngv kaux mv wuonv. Mv maaih haaix dauh haih njoux ninh mbuo cuotv liuz Tin-Hungh. Gengh jienv gorngv, hnangv naaic, hnangv Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux, hnangv Tin-Hungh dau Solomon nyei daux gaux waac, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Da'nyeic Zunh Doic Douh oc, da'7 zaang 14 yiemc, Tin-Hungh ziouc haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, muangx ninh mbuo nyei waac, Liuz aengx zorc ninh mbuo deic-bung longx. Naaiv yiemc Ging-Sou camv nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. A'jang mbuo zungv fiev benx nzung daaih baaux. Mbuo oix Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei. Mv baac mbuo yaac oix zuqc maaih buonc zoux nyei oc. Mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh, oix zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei dorngc nyei zuiz, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, guangc mbuo zoux waaic nyei sic. Se gorngv mienh sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux waaic sic doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv hnyouv mun taux. Ga'nyiec mienh ninh mbuo mangc taux oc, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ziouc haiz taux ninh mbuo nyei tov yaac guangc ninh mbuo zoux. Lungh ndiev norm-norm deic-bung qiemx zuqc Yesu, qiemx zuqc haiz taux Tin-Hungh. Yiem Janx-Jiev Deic-Bung mbuo buatc taux oc, maaih 12 faanv. Yiem Janx Nqorngv-Beu Deic-Bung mbuo buatc maaih ziex nyungc domh wuon-baengc hoic taux. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo gormx nzengc maaih 100 norm deic-bung oc, ninh gorngv maaih baengc hoic taux. Mbuo buatc taux hnangv Yo^en douc Tin-Hungh waac donv taux Yu^ndaa Fingx, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz, dingc ninh mbuo zuiz nyei hnoi taux fatv, hnangv jopv-nyeic liemh zeih taux nyanc nzengc ninh mbuo ga'naaiv. Mbuo buatc lorqc, hnangv baengc daaih hoic taux nor, ih jaax mbuo mangc mbuo buatc buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo oix zoux siouv gaengh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh. Heuc mienh goiv hnyouv, mbuo benx biomv jorng nyei mienh. Mbuo buatc cuotv daaih nyei sic, mbuo zuqc heuc mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo buatc cuotv daaih yiem mbuo nyei deic-bung se maiv zeiz ca'bouc, baengc haeqv mienh. Sienx Yesu mienh oix zuqc maaih sienx fim, maiv zuqc gamh nziex. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc faix fim nyei, mv baac oix zuqc mbenc nyei, mv baac mv zuqc gamh nziex. Weic mbuo buatc benx mbiuv gorngv oc, Ziouv taux nyei hnoi fatv aqv, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz mbenc dongh wuov mbuo minc zinh nyei, mbenc mbuo nyanc nyei. Mbuo oix zuqc mbungh Ziouv daaih nyei hnoi gauh jienv, gauh jaaix, gauh longx jiex mbungh ih zanc minc zinh nyei sic. Ziouv dingc zuiz nyei hnoi maiv zeiz hnangv baamh mienh camv nyei mbungh nyanc, mbungh nyanc, mbungh hopv, mbungh ga'naaiv. Mbuo buatc mbungh gorngv maaiz gorngv huox, maaiz njang nzengc, maaiz gorngv zoux benx nqorngv-famv nyei baengc. Laaic duqv gorngv yie maaih gauh camv meih nor daaih, yie haih njoux duqv yie. Baengc naaic ninh mv haih dangv jienv naaic. Maaih deix wuon-baengc mienh zungv mbungh gorx poux maaiz njang nzengc. Mv baac gorngv taux wuon-baengc mienh oix mbenc nyei, oix mbungh nyei. Mv baac gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi, mienh maiv oix mbungh, mienh maiv oix mbenc ninh mbuo nyei maengc. Dongh jienv jiex yiem ninh mbuo maengc nyei, Ziouv nyei hnoi taux fatv naaic, mbuo hnangv haaix nor mbungh, hnangv haaix nor mbenc. Jienv jiex nyei oc, heuc mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc mbuo zoux nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc, ninh oix zoux bun mbuo hnyouv mau daaih. Mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv jieqv, ninh oix fioux benx cing-nzengc hnangv sorng daaih. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, heuc jiu-baang mienh, heuc sienx Tin-Hungh nyei mienh hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh dongh haih njoux ninh mbuo cuotv nyungc-nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Mv gunv wuon-baengc, mv gunv zeqc naanc, cuotv liuz Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen mbuo biaux mv ndutv dongh mbuo buangh nyei kouv naanc, zeqc naanc, naanc zingh. Oix biaux duqv ndutv, oix zuqc mingh yiem tin-dorngh. Nduqc nyungc haih duqv mingh yiem tin-dorngh se oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih lorz meih. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih weih gormx yie mbuo lungh ndiev, weih gormx yie mbuo deic-bung. Mv baac Ziouv zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Yie mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv zoux waac zoux nyei mienh, yie mbuo ceix yie mbuo nyei maengc wuonv nyei yiem la'bieiv-baengh. Ziouv zoux la'bieiv wuonv nyei dorngx. Hnangv wuom yie mbuo koiv zuqc ndongc haaix camv maiv baac la'bieiv maiv goiv yienc. Ziouv meih maiv goiv yienc. Meih nyei waac maiv goiv yienc. Yie mbuo laengz zingh. Yienc jienv nyei ga'naaiv yie mbuo maiv haih zaangc. Yie mbuo zuqc zaangc dongh maiv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Laengz zingh Yesu Giduc, laengz zingh ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac orn Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo buangh nyei, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo maengc. Ninh mbuo mbungh jienv, ninh mbuo mbenc jienv Ziouv daaih nyei hnoi nyei fai? Mv daan hnangv, Zaangc Diex, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo gengh nyiemc ganh zoux faix, hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, longc nzengc hnyouv zei jienv mingh lorz Ziouv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nyei fai, Zaangc Diex? Zaangc Diex, tov Ziouv zorc yie mbuo nyei deic-bung, korv-lienh yie mbuo deic-bung nyei mienh, korv-lienh Ziouv zeix daaih nyei mienh, bun ninh mbuo weic ninh mbuo buangh nyei sic, buangh nyei qangx, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo mv haih kaux haaix nyungc wuonv, mv haih bangc haaix nyungc, mv haih bangc hungh jaa jien fouv, mv haih bangc mienh, mv haih bangc ndie, mv baac ninh mbuo haih bangc kaux Ziouv, nduqc dauh Ziouv hnangv haih goux jienv ninh mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc haih kaux wuonv yiem Ziouv Yesu Giduc nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.